ti dam rong bol na ram thim rong bol tu chung kwa te ram chetaka cheng turin sa kholam rong bol tu chung kwa te hi an mo hle ani lo nei dan thiam te poisalam khoi thiam te in sak thiam te le put then thiam na sang nei te chu nu chon rama ram ti ma son turin pem se chunga chuan thil siam na hun te dinin in mol tok tak te sa sila ti chuan an then khoveng te chan pui ro se ram cheng che tak le pilril tak te hian mi hip theina an lo nei theina turin pathian chuan chung hun mu nom lo ber kara chuan thil siam moi tak ada thin hetiang han thok tur hian kau kan ni thaler mun ro tak han en reng po a mitla lo tak te po pathian huan ang mai ani thei chuminia chuan bengong te chuan le khabu thu te chu an bengin an hreto anga middel te mi chuan thim hnuai le thim jing atangin a hmu to ang thu hnuai rol te chuan lalpa chuan an hlim na chu an tipung to anga mishing jinga ri thei te chu Israel hau mi thiang hlima chuan an lom to ang isai bung som ni pakwa chang som pariat le som pakwa mire thei te kan tran pui thei dan ber chu na tak tho dan zirtir hi ani dan naranin na tho dan zirtir ngai lo te chuan taimak te chel te ren chem dan te mani in phatsan dan ti an thiam de lo ti dan kalmang an she lo phim khur tak le rem taka an chung kwa enkol nom theina le rel fel theina tur khop te hi an phim khur tok lo le rem shet lo na awangin an khoral duak thin me thei le a chuan chotam tak a oma nima sila rel dan thiam lo na awangin ti ralin a om thin midam kota in nga zirtirin mire thei te chu thil ka pe thei fo chu tiangin an mani kam ti chheder thei ani chu tianga thil pek chin chuan mani masial na le ri thei na anei tir du khop mai dong da na te tlagran na te insum lo na te anei tir fo thin mani a in tuam hlom thei tu ma in midang thoring nga turin dikna anei lo thufin pakhat kan khosak na tur min ngai twa sakhi khovel bat ani ti hi chu do thu le bum na le rok na mai ani na thok thei mani in tuam hlom thei tu la ka ma khovelin abamia lo thil pek dik tak chuan mi te chu mani in tran pui turin apui thin mi in kan ina lo kala chu ei tur min ron dil chuan ril tramin kan kirtir tur ani reng lo van doi na awanga re thei po ani mai thei si a nima sila tran pui na lom om dik tak chu thil pek satlia mai ani lo midang te thanna tura toipui na tak ani zok mere thei le lungai te sha thiam pui to min anta na tha thei ang ber tur zongin kan pui tur ani poisa pek na ringot ain riru le hun le bimal be pui na te hi an hlut daya thil thon pek dik ber ani zok an thil don lo chuak tura zirtir na dong te chuan man dan da izai ber an shefo thin mani in rin chan dan zirna atangin mani in chom dan an thiam ba ka midang pui theina khopin an in siam thei thin an hun rem chang nei khoral mai thin te chu dam chung mo phurna poi mo zia zirtir ro u bible sa khwa hian dongda mai turin tu ma azirtir ngai lo ti en tir ro u krista hian taimak min zirtir ani enga tinge heta ni le nga indin mai ni ti in mi that chi hau ne na asoi chun ani lain ka thok tur ani zan ani don ta khi chumi hona chuan tu man na an thok thei lawang an chung konun da na te an thil ti le chin da na te le chet zia a te hian chan chin thapom tu te ni hlo na khovel sia ta tar lan hi mi zong ham that na ani kan en ton thei tur atan krista chu kan khovela hian alokal to a nundan kong tin renga dik thap veka om turin ama zui tu te chu abe sei pon lam lang theya po pathian sul nu mu thei ni se adu ani kan in te le avela thil reng hi zirlai om zenei vek an ni tur ani maso na zirtir na te taimak na te fai te moi na te le changkan na te chuan
zom thot na te bol lo na te po sho na le chet nok nuai na te chu an lwa lan theina turin midang ten anung chang le an che na vela thil du om lo te chu an mu chwa theina turin kan nun dan le enton tur atang te chuan kan ko mu theya Christian hoi hom na lan tir na atangin mason zel dan kan entir thei bok ani midang kan tuipui thei phot chuan an thil ti theina man dan thaber kan zir tir theinan hun rem chang kan nei nge yang be sei na le hwai sen na le be sham na tel lavin eng ma kan ti thei lo mere thei te le be dong te ne na be sei na le hwai sen na thu sei ro u atul phei chuan har sat na an to hunin tran pui in chak zia chiang takin lantir thin ro u ni lo na tam tak nei te po in thil tam taka an swal ve tho thin ti an shereng tur ani a an ti dik lo te chu phor chwa sak an ni ve po in na an ti ve ti le an tan en ton tur do om taka khosa tur an ni ti po an shereng tur ani dem na ayin nil nei na hian a thok lo tling jok fo ti shereng ro u midang te in zir tirin om dan sang ber thleng sila in du pui nge ani ti le tran pui turin in pe reng ani ti sha ti ro u thil chen khata an tin loin dem thuai ngal mai su tlom na te ma ni in phat na te ren chem dan thiam na te hi mir thei te tan zir tur poimo tak ani a ma se an tan a har sa in alom om lo viau thin khovela en ton tur le rel ruput dan reng te hian chapaw na te lar na te ma ni nuam to na te tlak ran na te le dong da na te hlir an pan pui renga heng thil swal te hian mi sang tam tak chu pachiat na a anuk luta sang tam tak dang po re thei na le nyam na atanga changkang thei lavin adang betlat boka Christian te chuan heng thil chak tak te hi dotlat turin mir thei te chu an fui tur ani iswa chu he khovela hian tlom taka lo kalin tom takin alo pianga van lalber ro puina lalpa van tirgo por wa zong te how tu meu ni ma se mishing ni na nei turin amali ama in ti tloma re theina le tlom na nun chu alo thang to ani mir thei te nei ngai lo hun tha anei bik lo rim taka tho na te har sat na te khu har na te chu ani tin thil to ani si halten kwa an neya chungleng sawa te po in bu an nei mishing fapa ero chuan alunga na anei lo ati iswa chuan mishing te ngai san na le choi moina azong ngai lo sipai po a hau bok hek lo leila ram chunga ro arel ngai bok lo khovela mi hausa le ngai ro puite du sakna don atum lova nampum shwai tu te zinga din hun nei abei sei bok lo mitlom te hau zinga akhosa zoka chi le chi in thiar na siam chop te chu enga ma angai ve lova mi thafa a pian na te hau sakna te thil ti thei na te zir thiam na te din hun san na te po ngai sakna reng anei lo van lal fapa meu ni ma se dan she tu te jing atangin emo rorel tu te emo le khaziak tu te emo farisai te jing atang te in emo zirtir te athang chuang lo heng mi te hi chu akal kan zok ani achan chu an thiam na le din hun te chu an chapau pui thin awang ani an rin dan bel nget tat le pi le pu thurau chi a an in hung phui bu ma thinlung zong char thei tu chuan athu zirtir na ngai thadu tur sanghaman tu tlom te kha athang zok ani chia khon tu le miswal te hne na cho a eya an ma ni anga khovel mi le niam taka om tur ni si lavin minaran te chu apol thin anti sami ni na le niam na ata ashwai chwa theina tura thu le om dan manga om phung dik tak ako mu theina turin khovelin mishing hlutna ate dan dik lau tak chu iswan siam dik atuma khovel chin chha na chu re theina ani a chu ati kian theina turin iswa chuan mi re thei te zinga
mun aron khuara pathian ram ro chung tu te mire thei te chu mal asoma ti chuan chatuan atana mu sit omna chu alakiang ta ani akal na kong lam chu min ko mu a heti hian asoi tu po in min zui adu chuan mani shi om poi selavin ni tin across po in min zui ro se ti in Christian na thok tu te chuan mi te chu an om na hmuna panchilin chapo reng lovin nung chang siam tum na nein an zirtir tur ani Christian mani a in phatsan angle a tho dan ang bokin an ni chu zirtir ve ro u mani in phatsan na le in hlan zo na zirlai te chu ane na tanga an zir thei nan tran pui ro u mi ti dan ang zuya mani nom chen na laka in thiar filim turin kai shwai ula chu tianga mani tan chawa manral atan chuan nun na hi a hlu in a khun lutuk ani ti le mo phur na te hi a za om lutuk ani ti shil chiang ro u nuna thil thaber te mitin hian mishing dam chan dik takhi an sha thiam thei tran chang ta pon lam ro pui na le lar na te hian a hi bera ti chuan khovela lan sar hi an tumber ani ti chuan hemi atan hian nun chan dik tak te hi an lo pha thina nun na a thil thaber ber in ngai tlom na te rin om na te dik na te thiang hlim na te tak na te hi lei thei ani lawa shal thei po ani het lo mi mol te tan a thon ani ang bokin mi le khathiam te tan po ani thok tutlom tak tan a thon ani ang bokin rorel thiam lar tak tan po a thon tho ani pathian hian mitin reng tan hlim na min pe chu chu mi re thei le mi hausa ten ang khat rengin kan dong thei ani chu mi hlim na chu ngai to na thiang hlim le ma ni ma sia lo thil ti na ate mu thei ani a laina na tong kam le nil nei na a thil ti ate mu thei ani bok chu tiang rong bol thin tu te hnen atang chuan lia tu tam tak te awanga nun thim mup ti eng turin Krista en na chu alo chuak thin ani ti salam thila mire theite in chum dolin an tharau lamma mo te shereng thinang cheu chandam tu thil ti theina nei chu in nun nge yin tilang thin se in nung changpo in mitin thlen ve thei ni na sang chu lan tir bok ro se chanchin tha chu zirlai molte te mangin shatir ula chu tiangin in ti apiang chu nung chang siam thanna lam zirlai vek lo ni ro se na tom tak tho na mun na mi chak lo ber te milar lo ber mai te po pathian tho pui tu an ni theya a om pui na le khungai na hlim om tak an chang thei ani eng hel boy na le tul uk lawalung kham na awang te in an in ti ha tur ani lo pathian in thok tur ati chuni tinin rin om takin thok ngat mai sela ti chuan ani chuan en kol mayang heti hian ati si a enga ma mang ang su engkima tong trai le dilin lom thu shil tel zelin indu na te chu pathian ne na sha tirin omzok ro se ti chuan pathian thamwan na riru reng renga sha sen lo khan in thin lung le ngai to na te chu Krista iswa chuan aven sakang cheu lalpa chuan athil siam tin reng te hi a en kolin a hmangai veka en shan na reng anei lo nun na phurit ber phur tura a kau chwa te ero chu a khongai ber thin pathian fa te hian fiana le har sat na an tok fo tur ani nima sela dan chan vo chu lom takin an pom tur ani khovelin an laka angai tha zong te chu pathian ngei chuan du sak na sang thei ang berin alo ngai to sak zel don si a mun khir khan taka kan om lai huna te hian pathian chuan tong trai na tlom changin athil ti thei zia le fin zia alan tir thin ama chu tong trai na ngai thlatu le tong trai na chang thin tu pathian ani ti ring tat ro rik rum thila tran pui thei tu chewani ti alan tiranga mishing taksa le rilru le tharau chakna ro pui tak siam tu chuan anun na pek enkol nan mamo to phot chu uireng anei lawang athu nun na thing na te min pe tu chuan
afa tla chamte chopek dan tur shelavin a omtir lawang leile na a kutnata bongpa te khalthin tu chuan engtin nge fin na anei theyang tangkarwa ang mewa zonna le ro phumruk anga mutum na atangin anei thei ani apathian chuan ani chu fel taka thununin azirtir thin si a chung lo po chu sipai hotel pa inron khom na konga mi mak tak le fin na konga mi thatak laka chuak ani edena adamale evite huan enkol dan lo zirtir to thina chuan tunlai mi te po hi zirtir achak reng ani leite leta thlai chi te ching tu tan fin na om ama ringa athu zom tu ma a chuan pathianin mason na kong ahong zel don ani achat na nga zia ang zelin ani chuan anmamo apiang angai to sak zelang ti rin na nei tlatin palama huai takin kal zel ro se changper pangale sanga pani lek manga mipui tam tak shai tu chuan tunlai po in kuta kan tho chhuara min pe thei galili a sanghaman tu te sangha man turin in lente deng ro u ti a aden nu a an len trethial khopa mantir tu chuan antana ati theidan she chiang turin tunlai po hian afa te chu adu sak ani thaler muna Israel ne na wana changa mana petu pathian chu alanung renga ro po alare reng ani thoktura ati na chu an thiam theinan le remshiat na an nei theinan ami te chu ashwai don ani thanem ngai le fel taka an ti tur ti tum na nei tu te ne na chuan fin na ape ang khovel pum nei tu chuan man ruwa anga ema ti chuan midang te ta na changkai tam tu apiang mal asom don ani rin na awan lam en fo hi kantan apoimo lo cham ni oma alan po in kan bei dong tur ani lova amwan deu awangin kan za mai tur ani bok hek lo rin taka thok tu ta na seng tur tangka le rang ka chak ai pwa hu jok dai leilunga hian thil tha a omani ti ring katin lim tak le bei sei tak le lung oi takin na kan thok tur ani tlang lian le tlang te te andang lam zel thin leilung po silfen angin achul mek zela ma se ami te ta na thalera do kan bot sai tu pathian mal som na te chu engtika ma atop lawang